Kardom, non neli dak video along kevang thu nangkok athe ke lahelo. Nelitum mathakranglo eson alam. Pini ningjejedet, rat atum aphan thanthedet ba pachere longledet nelitum mathakrang. Nelitum penap procession doji ha Saroda Field pen dak DC office an APHLC atum. Ilitum kachesong aputhaksi ako nelitum chesong thupo. Chesong la itum kheti keklempo amatsi sai katiki apor chepedamsi la non sai katiki ketang hoihoilo. Lasi non itum kachesong procession akam ako kechengthu akam, rally procession heihui, meeting heihui kedoji aphan. Seta penap kedo along itum kachere nangji lapu helo, APHLC along kedo atum an lapen rat nelitum aphan nangchinghondun atum an aphan kachiningri ke itum chere nangji. Itum APHLC ke violence avepin pen, kachechok kachetheng, hile kaman ot-epin pensi, nopak noke ot-epin pensi nelitum kachesong. Political democratic ateng pensi nelitum kachesong. La apotsi jokta arideng along noke nopak ba harlong chevan nangne. Ilitum ke chevanvedetji pu ke chinilo. Seta ako kapere thulo, jokta chevan nangne. Lapen ke itum kachere nangji abang ke, komatne third party atum ilitum aphan nangkabodnamji aphan, ilitum anong juno nangkejoji aphan, komatne ilitum a procession along nangdun amat, ilitum abirudhe keklem atum ilitum along procession along nangdun amat, harlong ha komatne aphan kevar lapu ta, ba komatne abom su ason kevar lapu ta viji mene. Ilitum phere nangne labang ke seta. Lason papevar longledet nai. Komatne jongsi lason kopine suspicious amonit dolo pulo tangte ilitum nep chek si keme. Lapen procession along nangpapedun longledet nai. Itum APHLC atum ke la ketheklonglo, chuning chuning isi pen ta itum klembomlo. Procession ahut ke itum ke harlong pini ta jepon pejok na harlong ta varve, lapen akaheno alam ta ningjeje, lapen itum procession slogan akeme loksi itum hangji. Lapen ke procession an ke lake kachesong apot kachesong a slogan kehang nangkokpo. Itum kachere nangji lahelo. Itum angbong komatne, itum angbong mali, itum amonit kali. Bang amonit atum itum along nanglutdun chok amat, harlong kevar kopine akam klem ta thek. Klemji mene, klemji pu neli puthip thekthe, kiputhip kali, seta itum chere nangji pu alam. Lapen itum phere nangne, jokta asap ta phere nangne, kevang ahut ta alam lata ison do, ha rong pen kevang ahut ta nangpadikdardun, nangpesungdun atum doji mene, kedam ahut ta kapesungdun atum doji mene, lapusi kedam kevang ta kadokave ta chere nangji, lapen dak procession ahut ta chere nangji, itum Hemphu Arnam itum aphan nangrapdunji. Kaita Hemphu Arnam si itum aphan nangrapdunbomlo. Non nangrapdunji pu ningthesi nanglitum anta vang nangpo lapen neli ta ningthelo, lapen nanglitum aphan penap itum damrappet nang pusi ning karong pen, lapen hi-i ajakong aphan phererepin pensi neli nanglitum aphan labangso alam thanlo, kardom.